Kilenko binde #ekebemberi omulide merungibiri nenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota gito tumanye asubwango mono abonde isi veke nambeye asesimiao enoti isano na ibire inye isato isano nemu ibire isato isano na isato isano na ibire Eyemo elioto akire nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo Emesa ya Amayia ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire Eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busio bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi Ndizi TV obwensu vuomogusi. Emagoro benki ya umwanchi omurigererio Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusingo gena litkoria uri abere litoero kigima na nene kwa bere go kwego kya aso kubwatimiro berionsi ya Ndizi TV na bwo obwansu bwo mugusi ekerorire litkoria halamis chitariki 25 cyumutinyo gatano umwaka ni w'ekiri 2023 na manga gendete gokorekana imense ya Kenya ekerongo kwarigania SMS ya Mayaya Ensa Eyemo hiringo manyuna nara yaya kubwatirana nabasaki baitoto kwarigania senchira ere yobwikiranu kore nditangana kegima tikaturanyore gatiari ngwariganirete asenchira yobwenge itumbe twatwarire kigari 10 kigosomba kya kikeani echa ya itokonye korale factory wono ninde no bomane teri gukorara Gokinia oboremi bwechae factory ya itumbe koigorera kigari bere ejo kirakonye obosombi bwechae korwase chitundubari kasi tutogokora neyo korora banyambare mbaro abantu bange barwarete bebisete nyomba batayikunyara gukwana singe tugwete ana nebinyoro nkubaikera tole sachinde twabarifa gocha se facility banyoro bokonyi banyara ko bagokonyeka
ababwate emechando ao buna marwaire ane nabagotukorwa sebunge ya Kitutu Chache South nigo bagenderete konyora bokonyi korwa se kiumbe kimo kya basamaria baya. A thesis to be written on some of our security challenges. What's going on with banditry in the North Rift? I expect that this college will work on a postgraduate thesis to give us insights on how we can deal with this challenge that has been with us for a while. Toriye chinchera choko bwaterana na gosira na sogotinyo burendi meyense no gosaba komora iwense Dr. William Samoei Ruto go chiasobo bisabo burendi. Mwancho muri ya yamananda mange ngo kwarganire ngo manya senchira ere yobekirano ekarango kwenyero bina sensemere ya Facebook na bako gendera gotonyaro wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News asumutandao Twitter na bako twitwetera @Ndizi TV News ere otogendere gusanga na boigo kwemanyia amanke ere tariane Everline Osero tokubwatira na nere Joshua Auta kwene kyabuna wekeire asensemo yebimanyerero okwarganto ya chaka senchira ya bene abwasaba kagerwa batatu boboiti obwakorekanite asensemo ya nyamakoroto awasumuga kanu mungino yababete bago itweni go baikiwa bosio bwekigambiro kya Nyamira bosimo munachiye na Justice Winfried Okwanya asenwanya nabo abakagerwa bo babagokana AMAMOCHO ekinekyo nende nigo kira chikogendera gotegererwa chitariki 30 omutinyoiga ase abakagerwa bo bairwa gocha wekase ensemo ya Kisii prisons awasibara gendere kobera wikalitwe ekinekyo kirabeke gotegererwa. Weeks. Nobody has threatened him. EKINA, Dennis, Ondara, Dennis, Ondara, Clementi, Peter Njoroge, Kirika, mmesakiwa, mliua, kinyume na sheria nambari 203 na vile inasomeka na 204 na maelezo ni kama ifuata. Mliua Grace Mongina Morema. Mstakiwa wa kwanza Dennis Ondara, ni ukweli ama si ukweli? Mstakiwa wa pili Dennis Ondara Clementi. Mstakiwa wa tatu Peter Njoroge Kirika. Has been placed before me to show that the safety of the accused persons will be in jeopardy or will not be guaranteed in Kisii prison, and therefore direct that the accused persons be remanded at Kisii GK prison. This matter will be mentioned on 30th of May. Most obliged. Togotigana nayo nigo EKINA kubatikana no konora maiso ko mwana SAGINI kyagendera se kigambiro ikyomucho Kisii awasenonya nabo kyabake gusukwa mutuwe kachitariki 30 neyemo omutinyo gatano mwakoyega ekero chinsemo chionsi chirachigo ikirana bosio bwekigambiro kyo eriyo koiraniria AMAMOCHO gose kwegerera George Murara ntoyo mubwaba wakiri oyobereka gukwanira igoro yekine kyo bunatokumanywa no muri kyoito Ndemo Stephen. Nigo liare litukolinda ABAKAGERWA banene kubatikana no kogokorwa maiso ko mwana junior SAGINI gate tariki 13 na 14 mutinyo 12 omwako etabaikigwa seke gambero gya Kisii Law Courts. ABAKAGERWA bwo nigo bare Alex Ochogo basibikanya kerario na ngina koro SAGINI Rail Mayaka abo babeire kibatangira segetaseni kya banyanyimbo asege kabono. Asebi karobia lero nigo monachiebi na senior magistrate Christine Ogweno alenga ategerera abayigereri bechinsemo chionsi chirase EKINA. And now also let it be on record that we appreciate that the court accepted our prayer for the matter to be moved one day ahead from tomorrow to today due to pressing commitments on the part of our team. Nonye nabo nigensemo y'abawakili bakwegerera omwana junior SAGINI ne county basaba gotegererwa kwa lero GOSUKIGWA bosio egenteke gambero kyancherana. So highlighting of submissions on the 31st of May at noon.
Morara George Bwakumo wakili ngo wakilisho mwana SAGINI EKINA gesatwa chage to mutenyo December Ensa ya prosecution EKINA nja akorete na Ensa ya bali bakogerera aba baswarire batatu Alex Pacifica na Rachel na barumba akorete EKINA kyabo bono twekire asenga kieria yo guchukokore EKINA na kare kina yo chukwara egento kerige korukuna chi submission nchiricho oko beke EKINA gyonse buna kyarenge asobwamo na korigerena na kikera chiko na chwaso omotwe wiki ere BOSIO Jumatano chinsa isano nemo na lituratware bikaro byarenge bikorekane rero asense moyo bwegererie egenete nebe yariganiri keboikiranu. That's the position. We are confident. We are a team. We are working on our submissions. We'll be filing them in a few. Then we'll be alighting them. That is it basically means putting facts and law together to vouch for our case, so that the court finds the accused persons guilty of the charges that they've been charged with. Enseme kumwegerero mwana Junior SAGINI nigegenete buna omweri oye ekene nkimanyekane no bwene gutuka aso kwegena weito EKINA gitu twagekorire obushahidi twareta tase court na abashahidi twareta tase court ntubwato kwegena buna haki nechetendeke aso mwana SAGINI no kuruswa maiso aye nigo lyarengeri tukolinde bosibwe kigambere kene naso mo magistrate Christine Ogweno anarire gochika bene buna chitariki ya 30 ne Eyemo umutenyo yo gatano umwaka obwechiri 2023 chinsemo chonsi chobwegeri chirase kineke chinyare kubeka bene okogera kwabo kwanyare ko bagoko base kineke kurukia gachage to umwaka onyarete ko bakogweta ase kelikira nyare ko bagekwena no ase koti ase wiki eyu kiranyare ko konya sekeli omo magistrate anyare ko bagakubwati na gochika chitariki bene bona ase kineke kuna chavene kora ruegu ase kineke kuripoteria Ndizi TV korwa ase kigambere kenene gia Kisii Locots erietariane Ndemo Steven Mbia muno murikeito Ndemo Stephen ase oroboti ururikiranu EKINA kubwatkana ne chimbebe gati county ya Kisii na boigo county ya Nyamira nigo kiabage gotegererwa rituko rero ase kigambiro kia Nyamira bosibumuna chiebina Justice Mugo Kamau oyoteba buna nigo kiragendere gotegererwa chitariki isano nemo chomutinyo gocha nigo nonya nabo abakago tuguterare okugania kurwase gati abare kurwase county ya Kisii agyo kugania gotuguterare EKINA na tana nigo kirachie kogendera gotegererwa guika wika linga goseri chibulyo mweryo lyabeire likonyorekana igati abagaka na boigo abo busakurwa se kyombe kya ABC na basurveyors nigo barachikwekerana ase EKINA asogo konya koganya na enganiyo muriketkorwa se county ya Nyamira Job Manki na roboti urwaso bwimi BOSIO bumonachi EKINA Mugo Kamau nigo chinsemo choboswere na bali baswereire ase EKINA egati county Nyamira na Kisii baikerana ase rituko lya kabere lyogotegererwa EKINA ekyo. And I was talking about is that once you settle the boundary for the constituencies and the wards, then automatically you have actually the section 13 also talks the court has original jurisdiction to hear any other matter, any other issue related to land. That before we started making the I am just taking, that's my battle, your lordship. Yes. He is not a part. The court was invited him to make those submissions. Asogosaba wensemo ya Kisii kugania EKINA kugotuguterware asenge nche bare goteba ekoche yutebwa tinguru gotegera kina bunekyo yatuguterware no munachi EKINA some they are spent. They are spent and they already the court does not have jurisdiction. No, it may have jurisdiction which fall under Article 162(2)(b) of the Constitution. It will have discharged its mandate in the suit. In the premises, therefore, the preliminary objection dated 24th May 2023 is hereby dismissed with cause.
Nigo boigo abobisa kurwa sekiombe getenenerete obochori ne chimbebe IEBC no musabeya kurwa sorogongo rwa Nyanza banyarali bagakorokia chimap chikorokia chimbebe gachie county Nyamira na Kisii. Or rather the amount of detail represented will be small because of the area being covered. So that's Kisii, and then we have Nyamira. The same areas, Nyamira is map. The area of interest is here. The area of interest is here. Botaria. So we are talking about this area around here. That's, if you looked at the other map, it will show you that there is that configuration here that now belongs to Ichuni sublocation and the other sublocations that in Ichuni ward. Gatiabagaka kurwa seture tiabagaka bagusi bateba mbale n'obumanyi igore chimbebe ekyo. Kuna chochote unajua kuhusu hii mpaka? Unajua mahali iko? Iliwekwa na nani? Ilikuwa imewekwa na nani? Kwanza iliwekwa na mkoroni, ya pili iliwekwa na serikali iko sasa 1963. Mpaka huko. Sasa hivi hao walikuwa wanapigana, mbona mkwenda kuonesha? Nilienda mara ya kwanza wakati walipigana vita ya kwanza. Omonachi EKINA mugokamao narwa okona chabune EKINA kukegendere gotegererwa chitariki isano na emochi omotienyi okobwati that show the boundary within the next 7 days from today. Then we meet here on 6th. The chairman, National Land Commission, and the IEBC CEO or his able representative, Ms. Carol Sandiri. Se County Nyamira, Gingo reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Mbia mono muriketo Job Maangi ase oroboti ururikiranu unenchire ya moyo kinya na bayo korroberia bale mibeki meriye chae chinga kinyorora subulimi bwabo nigo e factory ya chae ya Itumbe yabeire ge konyora chiga Gusii kwigorera chiga libere echo kirakonye ase ogosombe chae kurwase chitundubari oika ase e factory yo okwana chinga kyecho munyakiro gwe factory yo Dr. Bel Kenyoruni go ateba buna abalimi babere baguchandika ase getambe mono anene chinga ki echae yabo ekorara ase tundubari yendate wawono nigo kerachi koba ekingencho kegima ase ngencho nigo obosombi bwechae guchase factory burachi korroba muriketo Mildred Momanyi no roboti uro ase amatuko abwangoiga nigo abalimi babeire bakorerera okonyora kuri ogwense kigima kurwa ase nsemo yechae ase abalimi bande barorekane gukwa omoyo ase obulimi oboiga. Ensemo ya Itumbe imeye bunge ya bobasi ase factory ya Itumbe nigo chigali chinya ibere echo kirachigokonya gokora obosombi bwechae kurwa ase chitundubali au ase nsemeyo chigorirwa bene ase bono kirachigoika 10 ase baragwa no mo director we factory ya Dr. Abel Kenyoru iliyogokonya gokiania echae kobera ase gika ase tundubali buna omo director akwerera wono ninde no bomaene terigo chikorara ngitugo kanere chae terara egosaria equality chae tokorosia eliegere echikoni kumombasa egende international market igona kiga kogera twarete chigari chibire tomente obosombi bobuya eliegere chae ke factory ere fresh etasarigeti lakini ko basaba bali mibaitu mokonge committee members bali bechitundu bali abande muri sege kai mogende mokonya mangana echae yaito ya torwengia na lina inumura nyore bonus igongo saba management the looting ye chigari chiachire ekorbuya chaete basekorara bono chitundu bali chae kra yara rire tundu bali quality yae kogenda nse mono twanyora kra ya sirwa kogenda Mombasa ya twara bokonkoni umo manager bwe factory yo nigo akwanera chigunya egalia ya mwera chikuimukia asaganya abalimi gutumeka amajani abo bunenchera ya moyo komenta okonyora kuri kwigoro kurwa ase chai yabo ne chigali tonyorata echibugate capacity era igoro echiko imoki chiguni 280 ne chichinda konye chiko imoki 240
igongo chiere ko improve service delivery county government nero toko yesaba ikiagera ngona chabare ses korwa se chai eita batoro serichi bara wose baetie beer ikoira ni chibese chu ase factory elinde tomanya koros chipara naenda sabalemi ndabasabe nabara banywe chai ikiagera local consumption yaito isona li 4%. Igecha tigatonywe talibuna nabande tokoroseria Nigo boigo omo director kurwa masige job ondarira asaba ekyombentenera giechai imanyikaine buna KTDA gucha kuligereria buna abali minkonyora bali chisiripu chikoro kya buna okona chokwabo kule asensemo yobuyo problem nere Nairobi yobuyo etakera ko basote tawo tindaite gatebanga KTDA tigerigereri era te chisiripu ibere esiripu yobuyo yakara bwabera problem ne siripu yomosara igongo request management ya KTDA erole chinjera egokonyo omoremi no liaratoletere chaya se company ya KTDA omo chairman bwenseme yonigo agania okubwatirana gati yabo buna abalemi n'abateneneri elyo kwenekya buna echaye yabo nechie koba engia nechaye etegero omoremi akire yabekwa tekwigatira chigunime yajigosareka yaretwaria etegateri na ande chigari chetu chiacha bugambo ngosaba batere kitabaito no management ya yigari cheita batereba na bari bemo Gusii gatoko bagereka kogera nge muno mochama ngwika mwage muri nga yoberete twawasiria negere na rie chae ta jigotoka ya twadiro boremerwa bwokurise buying center Oripotalia egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi Miamono muri kaito Mildred Momanyi ase oraboti orore kantogotkana nayo nige kiombe kemo kemanyikante buna Iranda Community Unit Health Promoters Level 1 nigo kebwate merobero yogo konya abali nokugania anene abagotu kobwatkana n'imichando ayiba wetera buna amaroire egati yeyende menge nigo litkolya lero baba gotarira umugino yomo asensemo ya nyandi baibere eyo gotoka se wodi ya nyako ebunge ya Kitutu Chache South asbaba kurwa obokonye buna tokumanywa na diponasanya Obochenu ngati ebintu bikurigererwa mono asokomenyo kuyano gwetangare na makweli ekiombe kia Iranda Community Unit Health Promoters Level 1 nigorero giatwara etaro yabo ya bene yogusira omungino yo mutari kwenyara imeye kenyoro kia nyandi batu igonde health promoter kurwe kenyoro kia monchiri 1 igoto kolega si ya promoting kurigeria amagana marwira sebinyoro anene abantu bali babono chinda chichande tabantu nabandi babatu bosoku bakwibisa sinyomba igonde community health promoter kururanda siyo igasi itogokora neyo korora nonyamba imbara abantu bange barwarete bebisete nyomba batayikunyara gukwana ono iwa togotare binyoro bito tokobasemi buru aki paso na ichini ko banke chini yekinyora ko ngaki no amarwaira atokonyara kwandro nese binyoro bito nando ngutero twara kora ase bali batare kwenyara barensepi gati yobokorori bakoena no guchia sabanya kinyorombu na okwegeria no ko basemia chinjera cyo gwetanga na marwire ao na gokinia ekerengo kyobogima umungi na here ni yabuke tuacha kumorora munamenyete asobogima bwaye iwo twachire tomoro baseri nyumba nko matule nkora bitule asingincho yobokongwa bwate bulemerwa morito go batarira tole twabanyura ande clinic mapema singinjo kwa ande clinic mapema nkogera kuri no mongino nyugwate no borwaire singinja marwire na rororo umanyikana mapema onyora maburiyo go mapema yagera nonyo no gukukwa bangina bali muri tokwiranirense nigo ekiombe kegekwenana obokoreri gochia sabantu bonsi kulinda nemono nigo bakurigiria abantu bali barabagatu abo batali kwenyara igorende ngo promote tora mangana ngabuna ya sabagotu eldari twaranga ngo bakorera tole kiri batanyare ase binyoro gweta nonye na rumunchiri nabo togosanga ase SCU ya Iranda yonsi stoigete nabo toganda ati promoters twakore mirimo kuna emirimo twayekoramo egaritwa promote abantu ase moyo bochenu boigo nigo baru kuburia guchia sabana kenyoro gotiga kwebisa na gwesokia bali babwata makongu ao buna marweire elio banyare konyoro bokonyi na gotwara gosemeria asobogima
besokie in case omochando ekorumete omonto esokire ase omochando oria abwate naende tokomanya komanya omochando abwate twirinde tonyare intervene tokonye igari ase gokonyara. Komenta nayo nigo barorobotirwa bene gochia sabanto borogongoro banyare wesokia rituko rie Juma na Jumamosi gochia senyagitari ya Iranda level 4 ilo banyare konyorobo koreri bwokorengwa amarwironsi batari gwakanira. Endo to enkonyara tuko batebia rituko rie Juma na Jumamosi ntobwate free medical camp ase nyagitari itu ya Iranda ndo banso bwato buruire aigwete ngati moburo itu yobuya achachi ekibu no gocheki kwa ikurabe bosa hakuna kujipa kitu yoyote kwa kuangaliwa. Asebono bamwakera omugabana we county ya Kisii Paul Simbarati mbuya mona soko basira na gutwara ogosemeria nganande na chiko basira eri banyare gokonya amagima y'abantu bari bacandegete ase binyoro. Gorinde tokumwakera buya senyencho atuinyoire kisirikari chinyinge chiaitire ncyanye gutuinyora. Gorinde ero tuinyoire etokumusabira Nyasaye mukonye na ndagendere gokonya nabangi nababa kotu ngotenga mbiamono senyencho moyo mubwate na ande ngosaba serikali to assist so that toikera abantu baitu otenga mbiamono. Kuripotiri gitaseni kya Ndizi TV kurwase kenyoro kya Nyandiva 2 kegotoka imeye ward ya Nyakoe imeye bunge ya Kitutu Chache South yegotoka imeye county ya Kisii elietalia Nendi Pon Asanya Mia mono murikeito dipana sanya ase oroboti ururikirano kurase bunge ya Kitutu Chache South ekiombe kia Threshold of Africa yekubwatirana ne OBC yomubungo machoge burabo badia barongo nigo kiarure amaigero cha sabamenyi bensemo yabo machoge kubwatikana na mangana aliakolete birengerere go cemento illness ayakwirira bange ko etagwetera imechando ao yobongo kwirira nonya bange babo kwerusya bomoyo kusikokora ebikole bitabwenereti murikeito Josephat Misi nekera nasayo na utwariganirira oroboti urwa senchira ya bene. Buna enchira ya mwikera abantu bwate umuchando bobongo ekiombe gya Threshold Hope of Africa digo kenyara ko bikomera na bene ndabamenyi bechiro ya Kenya asibanyara ko bakwena na obasemia anenegoro yogwetanga amono muchando oyibabaruire bwabongo. Ritukoria rero turega igasomo cyo Kenya singicho kwandira mangala ya afya y'obongo singicho na mangala abantu batari wanja gukwanira singicho bakaranga no boro ora twara to chega iga tukwanira mangala yerinde tutebya abantu bamanye ba kutwara umuchando bari y'obokoni bakaranga no korogo ora umutemyo yo gatano kero mwaka kubo mwaka o 1978 mental health ngukwanirire asengencho yokora to mumagiro abantu banyore information yegerinde abantu bakonyore cyane bagiye bakora nabari tokora bakuruse bamoyo banyara ko bagukona Boigo gati yabamenyi abanyara ko bagwikirana somoyego yo nigo bagokera asobasemyo bo aseboigo batebirenga bachiko bakwerenda naboigo kwira ebitambukiro linde banyara ko bagwekonya amo no muchando yo ubwabongo afundisa aya na yengencho mono nagere akeani abantu gweita nagere akeani abantu ko bachibalimo nagera akeani abantu gutware birengere linyumba nabo mukuomana asengencho tabwati obumanyi naborana chekina kyogo chigwita egere gose no kore birengere libi nanyorira mafundisa mayamono ayintanya konyora linde ko na ibure ekara to kolire Kenya yabona siyekeire abantu abange nigo bakuna chakauri beita asengencho gotanyora mafundisa tiya bali banyara ko bagwikirana boigo somoyego yo nababwatane nabo bisakorwa ase obisi yomochumbu be constituency yebo machoge barabu aseboigo bagokeire igitambokero kyo mochumbu yo kubwatirana amane kiombe kia Threshold elyo kwendeke buno bosemi bwanyare ko babogwikira abamenyi bensemeyo bitanga nitihangira n'yo mushimi wito obadia barongo ngambi ya mono asoko bwatirana n'abanyagitari bayito bakire ko cheki abantu baminto bacandekire elyo banyoro bobwanya banyare ko para kigasi cyabo buya ya mono nani asatigendera ko kwachisemekiga na watakiriga ogendera mangana yagende pakasa tureti alinka igera torango nga wetera kumanyo kwina okeana kugwa nikobeo boke asirit korea to tabanga mbuya mono especially the local member of parliament as in Janeiro Chirego to support for
the ekosi tokonyara togokora kunyara gwetana na go champion for mental health as a society chaito kwenda nabonigo ogosemio konne konyara kobo gwikira bali batanyara koba gwikira asumo yegoyo banyara koba kwirigania nabo gwikira emeyega ende yonse iranyara koba gikwarigani amoneke ombekyo se constituency yo ase bali bataika akira sale nene mono ekera mavundiso goseno ane barasekere chikirika kwagenda kweigwe kegiatebu nabo gegokonya nabono giangonyire na sukirange bono nigo ekiombe gia threshold hope of Africa kenyara kwa bigo ikirana asumo cyokenya byo gusanga amono bamenyi byo kwenekia banyara kwa baba kwegwa obasemya n'ubumanyi igoro yo mochando yo bobongo morobelyo boigo nigo nyara kwa bagosirwa asenchira ya bene no mochumbe we constituency ya bomachoge borabu omosike obadia barongo ingo reporteri kataseni Ndizi TV kurua omocho Kenya yo kutoka ime ya constituency ya bomachoge barabu ya county ya Kisii literane Josephat Amisi Miyamana omorikeito Josephat Amisi ase oroboti ruikiraga igo mwancho muri nongo ikera omwerio bwa mayense masenchira ere yobikira nukorenda yamunaenda mangene chikonyora senchira yobikira nende chikoraga chinsesato tobasa guskargendra kubwatemero bere yonsi ya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii iretariane Everline Osero twabwatirana nere Joshua Auta kwene kyabuna wikeire asense moyimenyerio twaruburgererwa rubya